Primero, antes de empezar con este video tengo que agradecer a la razón por el que lo hice. Y como hoy vamos a celebrar la poesía, daré mi agradecimiento en forma de verso. Como diría aquel filósofo chino, la relación entre los superiores e inferiores es igual que la del viento y el pasto. El verde se inclina en señal de respeto ante los cantos del viento. Y yo, al igual que el pasto, me inclino ante la tormenta de tus pasos. Gracias, maestro, por estar para mí aunque no te busque. Gracias, maestro, por resolver mis preguntas con más dudas. Nunca me das el camino correcto, pero en silencio celebras mis fracasos. Dime por favor, ¿en qué banco te deposito todo lo que te debo? Inconmensurables tus enseñanzas. Gracias por el retoño que cayó de tus ramas. Bueno, empezamos. Hola, compañeros de putrefacción. Todo un placer que me acompañen, despidiendo al mismo sol. Hoy encenderemos una fogata, en donde la madera que arde serán los poemas, y el fuego que nos abriga e ilumina la poesía. ¿Por qué los habré reunido aquí, amigos? ¿Por qué habré de quitarles su tiempo para que escuchen mis aullidos? Por favor, al entrar dejen sus máscaras fuera. Aquí no las necesitarán. Y es más, si tienen nombre, por favor olvídenlo. A la poesía no le interesa. Sí, yo vengo a hablar de aquella hermosa damisela que con vestido de trapos se llama poesía. O para mis compañeras aquí reunidas, aquel varón hermoso y fornido que las encanta con dulces palabras al oído. Ay, ¿qué les puedo decir de mi adorada poesía? Recuerdo el primer momento que me perdí en un verso de vaga caligrafía. Quizás sea la razón por la que estamos reunidos aquí hoy día. ¿Por qué estamos reunidos alrededor de una fogata? Quizá alguno de ustedes se preguntará. Y esto me hace recordar una imagen que robé de algún texto que leí por ahí, en donde el autor describía la edad de oro de la poesía. ¿Cuál es esta edad de oro? Y es en la cual hubo un tiempo en el que el poeta se tendía en el pasto, apoyaba su cabeza en un árbol y acobijándolo en una fogata. Y aquel poeta se entretenía a sí mismo tocando sus composiciones. Podemos suponer que estaba contento así, que el que pasaba casualmente por ahí movido por la curiosidad de saber cómo a alguien se la pasaba todo el tiempo debajo de un árbol tocando un flautín barato. Pero de vez en cuando alguien se detenía a descansar y a hablar con él. Y a veces, entre los que pasaban, había personas agradables que le alegraban la noche, o alguna joven hermosa que no había oído hablar de Homero o de Virgilio. Y en este momento, al poeta se le agrandaba el corazón, porque no estaba tan solo. La poesía se apoderaba de él y solamente en este momento la vida parecía hacer sentido. Y entonces me di cuenta que yo quería convertirme en aquel poeta, que mi corazón se agrandara para que todos dentro de la poesía tengan refugio, que dentro de un solo verso caemos todos y sobra espacio. Ay, amigos, hoy es un día especial porque venimos a rendirle tributo a la eterna belleza y a la humildad hecha texto, aquella que pisa con pies descalzos, sin embargo limpios están. Y a todo esto, ¿qué es la poesía? Pero, ¿qué tal si ahora yo les digo que no tengo idea sobre qué es la poesía? Pero sé que habita en mí, y al igual que en todos ustedes, lo sepan o no. La poesía, tomada de la mano siempre del lenguaje, nos permite llegar a lugares donde, utilizando la lógica u otro tipo de fenómenos lingüísticos, no llegaríamos. Por ejemplo, algún paper científico podrá explicar cierto fenómeno humano con exactitud y veracidad matemática. Pero cuando las personas lo leen, es como si leyeran un manual de instrucciones.
no hace absolutamente nada. Mientras tanto, un buen poeta, utilizando el lenguaje poético, evocando el mundo del sueño y las pasiones, tocando los símbolos correctos dentro de un par de líneas, es capaz de hacer lo que quiera con nosotros. A este fenómeno se le llama vivencia estética. ¿Acaso la poesía es un invento del hombre o el hombre se inventó a sí mismo a través de esta? Diría Borges que solo podemos definir algo cuando no sabemos nada de ello. Por ejemplo, si tengo que definir a la poesía y por alguna desgracia mi musa me abandona, diré algo como: la poesía es la expresión de belleza a través de versos artísticamente entretejidos, bla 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 bla. Esta definición puede saciar a casi cualquiera, pero para nosotros, que tenemos algo de bardos dentro de nosotros, esta definición es muy pobre, porque aquel que tiene alma de poeta sabe perfectamente qué es la poesía, y lo sabe tan bien que las palabras no son suficientes para hacerle tributo. Nuestra alma se la pasa buscando algo que no puede nombrar. Elogio al poeta. Transformó en su pluma la punta de la lanza, el corazón de sus enemigos, en una hoja donde escribir, y la tinta, su sangre. Ay, poeta, tú tan sensible, tú que oyes con los ojos y palpas con el corazón, tú, el que haces de pedazos un entero, nada tuyo exageres o excluyas, sé todo tú en cada cosa, pon cuanto eres en lo mínimo que hagas, por eso la luna brilla toda en cada lago, porque vive alta, al igual que tú, poeta. ¿Qué podré decir de ti, poeta, que no se haya dicho ya? Antes de ser poeta, tú ya eras lo que yo y todos nosotros, un simple ser humano, con la misma carne y las mismas pasiones. Pero amigos, ¿qué significa pertenecer a la raza humana? Primero que nada, el ser humano es lenguaje, ya que sin el lenguaje no existiría la palabra humanidad. El lenguaje es nuestra gran herramienta para comprender esta realidad, el más poderoso de los inventos, ya que juega su propio juego y nos utiliza como títeres. Ahora el lenguaje se está apoderando de mí y me cuenta que yo me llamo Carlos, que tengo 21 años y que algún día amé y quizá fui amado. Pero estas son solo palabras, al igual que estas otras y las que siguen después de estas. Y perro, basura, Dios, yo. Ahora, ya que comprendemos un poco acerca de cómo nos configura el lenguaje, hablemos de cómo nuestro propio cuerpo nos limita. Dentro de nuestro propio cuerpo habita todo el bien y todo el mal. La descripción magistral del infierno de Dante no es más que la descripción del abismo que encontró dentro de él. Quizá esta sea la razón por la cual di una imagen tan vaga e idealista del cielo, porque nunca lo vivió. Dentro de la Divina Comedia, Dante, utilizando el lenguaje, pintó una imagen sobre la humanidad que sigue bastante fresca. De esta manera podemos decir que Dante es inmortal, y yo en esta fogata doy fe de esto. Además de tener un cuerpo, los humanos compartimos un par de cosas más. Por ejemplo, nuestra pertenencia a la tierra. Nuestros padres y los padres de nuestros padres nacieron y murieron aquí. Todos en el mismo punto de roca y lava flotando en el espacio. Aquí mismo, todos sus esfuerzos y hazañas, todas sus alegrías y tristezas fueron solo un suspiro para nuestra madre tierra. Y aún así el poeta puede transformar aquel suspiro en cantos. Todas aquellas almas olvidadas se encuentran dentro de algún verso, suspirando junto a nosotros, porque son parte de nuestra comunidad. Los humanos, separados, ya se hubieran extinto hace milenios.
Necesitamos el calor y la confianza de aquellos que nos rodean para poder llamarnos humanos. Debemos de, mediante un acto de pura inocencia y amor, delegar responsabilidades, ya que sin comunidad, el ser humano no es más que un chimpancé, con lenguaje. Lamentablemente, este acto de amor puro nos ha llevado, en algunas ocasiones, al borde de la autodestrucción. Ay, pero que nada de esto te asuste porque tengo un pequeño secreto para ti. Sí, ven, acércate. Sí, un poquito más. Haz de cuenta que yo no te lo dije, pero algún día vas a morir. Pero no te preocupes, que ya le pasó lo mismo a todos los que ya vivieron. Y algún día, al sol como el girasol se marchitará. Por esta razón, el poeta se quiere olvidar que es humano. Él quiere jugar un juego superior, el juego de lo eterno. Poeta, ¿por qué siendo tu música te entristece la música? Placer busca placeres, los goces, otro goce. Ay, lo que permanece, lo eterno, debe ser sujetado por las manos del poeta. Lo sencillo debe arrancarse de lo complicado. La medida debe anteponerse a lo desmedido. El poeta debe salir al descubierto para poder verse a sí mismo como el humano que nunca deseó ser. Pero aún así, y con todos los adornos que el poeta magistralmente coloque, todo lo eterno se esfuma. Todos los dioses, todos los pueblos, todas las caricias son pasajeras, pero no por ello en vano. Diría Goethe, por favor, llévenme a aquel apacible rincón del cielo, donde solo el poeta florece los goces puros, y donde el amor y la amistad con mano divina hacen brotar, y mantienen la abundancia en nuestro corazón. ¡Ay! Lo que surge allí del fondo de nuestro pecho, lo que el labio balbucea tímido para sí. Grita con mala fortuna, llora acaso el acierto. Desaparece tragado por la fuerza del impetuoso momento. A menudo no aparece la obra cabal sino con el transcurso de los años. Lo que deslumbra vive solo un instante. Lo que nos hace vivir permanece intacto para la posteridad. Hace un par de semanas me encontraba en mi trabajo de mierda, lamentándome y cargando el peso de la humanidad sobre mis hombros, a punto de llorar porque estaba harto de estar ahí, pensando que algún día me iba a morir y que debería estar haciendo algo mejor con mi ya escaso tiempo. Pero como todo buen esclavo pensé en la mísera recompensa que la jornada de trabajo me traería y actuó como opio en mí. Pero unos segundos pasaron y un rayo susurró así: algún día seré poeta, en tanto que mis cantos y mis letras resuenen en tu alma, al igual que aquellas preguntas que te haces en la madrugada. Quizá no haya respuestas, pero al menos jugaré a encontrarlas. Jugaré como los pequeños. La palabra, mi juguete, acto inocente que me lleva a crear y destruir, llorar y reír. Todo esto mientras el fuego venda mis ojos y me pregunto si vivo realmente, y la verdad es que no lo creo. Pero nada importa, ni mi miseria, ni mis alegrías, porque algún día seré poeta. Desde aquel día, la poesía no hace más que aprovecharse de mí y mi inmortalidad.